Nyob zoo, ntawm no kuv yog niam Ntxoov Vwj Tsab. Kuv yuav rov qab los nyeem Vajtswv txoj lus txhawb peb sawv daws lub zog cov uas muaj muaj mob. Zaj ntawm no lub ntsiab hais tias Yauj ywm yau tej kev nyuaj siab qhia rau Vajtswv. Kuv txais tos peb txhua tug nej nkag los rau hauv kuv tshooj YouTube ntawm no. Cov uas nej tseem tsis tau ntseeg Vajtswv los kuv zoo siab txais tos nej txhua tug los mloog kuv tshooj YouTube ntawm no, yog tej lus txhawb sawv daws lub zog rau txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txoj kev muaj mob muaj nkeeg, rau txoj kev ntseeg. Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej yeej qhib lug tos peb txhua leej txhua tug kom peb los rau hauv nws lub ntuj. Yog li ntawd kuv txais tos peb txhua leej txhua tug ib yam nkaus li ntawd os. Kuv thov Vajtswv rau peb ua ntej tso mam li nyeem Vajtswv txoj lus. Vajtswv uas yog peb leej txiv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus nyob saum ntuj ceeb tsheej, koj tseem pub sij hawm rau me nyuam rov los nyeem koj txoj lus txhawb sawv daws lub zog. Thov koj pab peb kom peb sawv daws yuav cim nco tau tej no thiab yuav txhawb tau peb txhua tus uas los mloog ntawm no lub zog. Thov koj pab peb kom peb yuav khaws tau tej lus no coj los xyaum ua peb lub neej es peb thiaj nyiaj tau tiv tau tej kev txom nyem nyob hauv lub ntiaj teb no tos txog hnub koj los Vajtswv. Yog li ntawd muab peb txhua tug tau los mloog ntawm no tso rau ntawm Yexus Khetos lub npe zoo kawg nkaus taij thov, Amees. Kuv yuav nyeem nyob rau Yauj tshooj 3 nqe 11 mus txog rau 26. Kheev lam kuv tuag thaum kuv tseem nyob hauv kuv niam plab, lossis tuag thaum kuv poob nthav los? Ua li cas kuv niam tseem tau puag kuv rau hauv kuv niam lub xub ntiag? Ua cas nws tseem pub mis rau kuv noj? Yog kuv ntxov tuag ces nim no kuv twb tau so thiab, tau pw tsaug zog ib yam li tej vaj ntxwv thiab tej nom tswv uas txhim kho tej loog uas nyob tiam thaum ub. Kuv twb tau pw tsaug zog ib yam li tej nom tswv uas muaj nyiaj kub puv nkaus lawv tej tsev, lossis tau pw tsaug zog ib yam li tus me nyuam tuag thaum tseem nyob nruab thiab. Thaum nyob hauv qhov ntxa, tej neeg phem yuav tsis ua kev phem kev qias lawm, thiab tej neeg uas raug leeg vim ua hauj lwm sab yuav tau so. Tej neeg raug txim yuav tau zoo nyob tsis ntxhov siab, lawv tsis hnov tus saib lawv lub suab nthe lawm. Tej neeg muaj koob meej thiab tej uas tsis muaj koob meej puav leej nyob qhov ntawd, thiab tej tub txib yuav dim plaws txoj kev ua luag qhev. Ua li cas cia tus neeg txom nyem nyob lwj siab ntsuav? Ua li cas cia tus neeg quaj ntsuag pom qhov kaj? Lawv tos ntsoov txoj kev tuag, tiam sis kev tuag tsis los li. Lawv ntshaw lub qhov ntxa heev dua ntshaw nyiaj thiab kub. Lawv tsis muaj kev zoo siab mus txog hnub uas lawv tuag thiab coj lawv mus faus. Vajtswv thaiv txoj hau kev thiab xov puag ncig tsis pub lawv tawm. Kuv tej kua muag yog zaub mov rau kuv noj, thiab kuv lub suab ntsaj tsis tu li. Tej uas kuv txhawj thiab ntshai txawm yog raug kuv ntag. Kuv tsis muaj hnub yuav tau zoo lossis tau so li. Niaj hnub raug kev txom nyem tsis paub xaus. Kuv nyeem Vajtswv txoj lus los xaus li ntawm no. Peb sawv daws hnov thaum kuv nyeem hauv paus los txog rau qhov no, nws hais txog txoj kev txom nyem. Nws hais tias kheev lam nws tsis txhob yug los ntshe yuav zoo dua es nws yuav tsis tau tiv tej kev txom nyem, tej kev mob kev nkeeg los yog tej kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawm no. Ua cas nws niam tseem yuav muab mis rau nws noj, nws tseem loj hlob los es nws tseem yuav los pom txoj kev txom nyem, txoj kev mob kev nkeeg tau tiv lub neej zoo li no, es nws tsuas yws tej nyuag uas nws tau yug los ua neeg li ntawd xwb. Peb mloog Yauj cov lus tag ntawm no mas nws nyuaj siab kawg nkaus li, nws xav hais tias kheev tsis txhob yug los ua neeg ntshe yuav zoo dua es tsis txhob pom hnub txom nyem li no. Ua cas yus yug los es yuav raug kev txom nyem ua luaj no es yuav niaj hnub mob niaj hnub ntsaj es lub kua muag yog yus pluas noj pluas haus. Yog li ntawd nws muab txhua yam ntawm no coj los yws, nws yeej xav ib yam li niaj hnub nim no peb xav thiab. Thaum peb raug tej yam kev txom nyem, kev nyuaj siab, peb xav hais tias ua cas yuav yug los tau txoj kev txom nyem siab ua luaj no, kheev tsis txhob yug los zoo dua, es ntshe yus twb tsis tau los tshwm sim ua lub neej txom txom nyem li ntawm no. Yog li ntawd peb sawv daws los puav leej xav ib yam li Yauj xav thiab. Ntau zaus ces yus yeej yws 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 txog yus lub neej txom nyem thiab yus txoj kev quaj ntsuag, txoj kev ntxhov siab, tsis muaj leej twg paub hauv peb lub neej. Yauj hais ntawm no ces yeej yog peb sawv daws cov lus hais huv tib si. Es kuv yog ib tug neeg muaj muaj mob thiab ntau zaug kuv yws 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 kuv, kuv xav hais tias ua cas kuv tshwm sim los ua neej, kuv yuav raug kev txom nyem tshaj luag tej, muaj mob tshaj luag tej thiab yus yuav tsis zoo li luag tej, tsis zoo li tus pem tus nrad, mas yus mus ntsia luag tej ua neej ces yus mus npau taws rau yus tus kheej. Es cov phooj ywg, peb sawv daws puav leej muaj lub neej muaj muaj mob, nej cov uas tsis muaj mob nej yuav tsis to taub Yauj tej kev yws ntawm no thiab peb sawv daws tej kev yws, tab sis kuv muab txhawb rau peb cov uas muaj muaj mob, kuv yog ib tug muaj muaj mob thiab. Es ntau zaug ces kuv niaj hnub yws kuv tus kheej, thaum kuv tsis tau paub Vajtswv, kuv niaj hnub yws kuv tus kheej thiab kuv niaj hnub chim rau kuv. Es kuv xav hais tias ua cas kuv yuav tsis tuag puag thaum nruab thiab es kom kuv txhob tshwm sim los ua neej es kuv yuav raug kev txom nyem ua luaj no. Tab sis kuv los nyeem txog Yauj phau ntawv ntawm no, ces peb twb tsis tau txom nyem ib yam li Yauj os. Cov me phooj ywg, kuv muab coj los txhawb nej sawv daws lub zog thiab txhawb kuv lub zog. Peb mloog Yauj hais tej ntawm no ces twb yog peb tej lus yws thiab. Thov Vajtswv txhawb peb sawv daws txhua tus lub zog, cov muaj muaj mob kom peb txawj cia siab rau Vajtswv. Ntau zaug peb los raug kev mob kev nkeeg, Vajtswv hlub peb kawg li. Es Vajtswv yeej tsis yog teem lub hom phiaj kom peb los yug ua neej es peb muaj mob muaj nkeeg, peb raug kev txom nyem. Tab sis peb yug los ua neej ces peb yeej yuav ntsib kev txom nyem, kev mob kev nkeeg, kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tiam sis Vajtswv yeej tos rawv yuav pab peb, yuav txhawb peb lub zog. Thaum peb nyeem txog Yauj zaj ntawm no kom peb txawj cia siab rau Vajtswv. Yog peb nyeem tag Yauj phau ntawm no, peb yuav pom hais tias Vajtswv hlub Yauj npaum li cas, Vajtswv foom koob hmoov rau Yauj thaum kawg. Muaj peb nqe nyob rau ntawm qhov kawg ntawm no, yog peb nqe tseem ceeb heev rau peb. Kuv muab coj los txhawb peb sawv daws lub zog hais tias, kuv rov qab muab nyeem dua rau peb kom peb rov qab hnov. Nws hais tias, kuv muab lub kua muag los ua pluas mov noj, thiab kuv tseg tsis tau lub suab nroos. Qhov ntawm no ces peb txhua tug thaum muaj mob loj es peb thev tsis tau lawm ces peb lub suab ntsaj tsis ntsiag, suab ntsaj nrog lub kua muag. Cov phooj ywg, nej cov uas tsis tau muaj mob muaj nkeeg, ua Vajtswv tsaug os mog. Cov uas muaj muaj mob ces ua lub neej zoo li Yauj ntawm no. Kuv ces kuv twb ua lub neej zoo li Yauj ntawm no. Kuv nyeem txog tej ntawm no ces kuv lub kua muag los, vim hais tias kuv hlub cov neeg uas muaj mob zoo li ntawm no thiab kuv twb mob li no thiab. Yus tsis quaj los kua muag los, yus tsis nroo los zoo nkaus yus thev tsis tau. Ntsaj thiab nroo los zoo nkaus li seb puas ntaug me ntsis los cas zoo nkaus twb tsis ntaug thiab. Ces tsuas hnov lub suab nroo, tsuas pom lub kua muag los, tsis quaj los kua muag los. Txoj kev txom nyem kawg nkaus rau hauv yus lub siab lub ntsws, tsis muaj leej twg to taub yus os cov phooj ywg. Cov muaj muaj mob thiaj to taub tej ntawm no xwb. Es kuv thov txhawb nej sawv daws txhua tug muaj muaj mob lub zog, rau qhov kuv yog ib tug muaj muaj mob los lawm. Nej hnov hnov kuv cov lus pov thawj nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no. Puag thaum ub nyob rau Thaib teb kuv mob mob plab zaj, twb tsis paub hais tias yuav muaj tag kis li lawm. Txoj kev tuag nyob ze kawg nkaus. Tuaj txog rau lub teb chaws no los kuv kuj tseem tuaj mob mob ntau zaug tim no, kuv twb tuaj phais ob zaug plab rau lub teb chaws no thiab. Cov phooj ywg, peb txoj kev mob ces peb tseem ua neej nyob ces yeej pheej yuav muaj tsis tuag. Es yog nyob ze ntawm Vajtswv, peb haj yam muaj mob los yuav haj yam yuav nyob ze Vajtswv. Vajtswv txoj lus yog peb pluas noj pluas haus, es kuv niaj hnub noj Vajtswv tej zaub mov no, kuv thiaj li muaj zog thiab kuv thiaj li noj qab nyob zoo rau kuv sab ntsuj plig thiab kuv txoj kev ntseeg. es kuv thiaj li tsis muab lub kua muag coj los ua pluas noj pluas haus, es muab Vajtswv txoj lus coj los ua pluas noj pluas haus xwb os cov phooj ywg. Thov Vajtswv txhawb nej txhua tus lub zog, yog cov muaj muaj mob, es nej nco ntsoov nyeem Vajtswv txoj lus ua pluas noj pluas haus rau nej. Yog nej nyeem tsis tau los nim no lawv twb muab nyeem tag rau saum thej huab cua no, mus mloog ua zaub ua mov tas hnub tas hmo kom nej thiaj li muaj zog rau ntawm txoj kev ntseeg, muaj zog rau ntawm sab ntsuj plig. Es thaum yus muaj mob muaj nkeeg tuaj los yog yus noj qab nyob zoo, nco ntsoov Vajtswv tej lus yug yus txoj sia rau sab ntsuj plig txoj kev ua neej, yus thiaj nyiaj tau them tau yus tej kev mob kev nkeeg tos txog hnub Vajtswv los cov me phooj ywg. Kuv hlub nej, kuv paub hais tias ntau zaug ib txhia nej tsis txawj nyeem ntawv, ib txhia nej kuj hais tias tsis pom kev nyeem ntawv. Yog li ntawd Vajtswv twb npaj tseg tag ib puas tsav yam rau saum tej huab cua no, nej mus mloog ces yuav txhawb tau nej lub zog. Es niaj hnub mloog ces yam nkaus li pluas zaub pluas mov uas yus niaj hnub noj es yus thiaj li muaj zog. Kuv tham Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb. Kuv tso kuv tus Facebook rau saum toj no, yog nej leej twg xav kom kuv hais nej zaj lus pov thawj los yog nej xav hais lus pov thawj tso rau hauv kuv tshooj YouTube no los nej sau kuv tus Facebook nyob rau saum toj no ces nej yuav tuaj nrhiav tau kuv. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej txhua leej txhua tug uas nej tau tuaj mloog kuv tshooj YouTube ntawm no. Kuv yuav hu ib txoj nkauj rau tom qhov kawg no peb mam li sib ncaim os. Yog hais tias koj tseem yog tab tom tus muaj muaj mob los Vajtswv yog koj tus phooj ywg, Tswv Yexus yog koj tus phooj ywg. Ntau zaug peb muaj muaj mob ces zoo li tsis muaj leej twg yuav ua tau peb tus phooj ywg. Ntau zaug yus hnov zoo nkaus li yus nyob yus ib leeg nyob rau txoj kev txom nyem. Es Vajtswv txoj kev hlub peb, nws hlub tus neeg lonely os, tus neeg ntsuag no. Es Vajtswv hlub koj, Tswv Yexus yog koj tus phooj ywg. Es thov Vajtswv txhawb koj lub zog es kuv hu txoj nkauj ntawm no txhawb rau koj uas yog tus tab tom muaj mob. Es thov Vajtswv hlub koj thiab tuav koj tes kom hla dhau txoj kev txom nyem ntawm no, es Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau koj, kom koj rov qab muaj lub neej tshav ntuj, muaj lub neej kaj siab rau tom ntej. Kuv tus kwv hluas yog Tswv Yexus, nws tsis tso kuv tseg ib txhis. Leej twg hlub kuv npaum li Yexus, tsis muaj ib tug hlub li nws. Nws pab kuv dim dab lus xib teb los nyob hauv nws lub xub ntiag. Kuv yuav muab siab rau ntseeg Yexus, nim no kuv tau txoj sia tshiab. Tej kev txom nyem hauv ntiaj teb no ua rau kuv muaj lub siab ntxhov. Kuv raug kev txhawj xeeb los khaws khiav, tsis muaj leej twg nplij kuv siab. Kuv yuav nrhiav ib tug ua kwv hluas, nrhiav hauv ntiaj teb ntshai tsis muaj. Yexus tib leeg pab tau kuv dim, kuv thiaj muaj txoj sia ib txhis. Tej kev txhawj xeeb tej kev quaj ntsuag ua rau kuv ntshai heev ua luaj. Kuv muab txhua yam tso rau Yexus, cia siab ntsoov nws yuav pab kuv. Kuv yuav qhia kuv tej kev ntxhov siab, kuv tsis xav khaws tes no cia, muab tag nrho rau Yexus saib xyuas, kuv niaj hnub nyob tso siab plhuav.